36 лагьай тарс. Жаназа капӀ. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марамда агакьнава чун жаназа капӀунив. Жаназа капӀ, яни кьенвай мейитдал ийизвай капӀ я. Мусурман кьейила фарз я. Жемятдин хиве авайди я, садан тавуназ хьуй вири гунагьда ава. Эгер, яни виридалай тӀимил пуд касди, кьве касди авуназ хьуй, муькуьбурун хиве акъатзава. Амма атана мумкинвал авайди я, вири атана авуназ хьуй, чӀехи савабар ава, Угьуд дагъ кьванвай савабар ава. Эгер гьабур жаназа авуна гьаятдал, месела, ахпа кьуна тухвана, накьвади кутуна гьанал, накьвар хъивидалди вил алаз акъвазна гьанал акъвазназ хьуй, кьве дагъ кьванвай савабар ава. Ва чӀехи савабар ава, мейит чуьхвейдаз, кафан алукьайдаз женнетдин пекерикай гуда лагьанва. Женнетдин пекер алукӀзава мейитдал кафан къачуна алукӀайдаз. Ни сур эгъвейтӀа, сур эгъвейтӀа, кӀвал авачир инсандиз къияматдин йикъал къведалди кӀвал гайи хьиз савабар ава. Има ибадат я, яни мусурман дуьньядилай фейила, гьадаз гьам чуьхвена, кафан алукӀна, жаназа капӀ авуна, фена кутуна сурук, хийир-дуьа авун, Аллагьдивай рагьмет тӀалабун, мукьвабуруз са сабур гун, куьмек лазим ятӀа са куьмек гун, етимар ятӀа гьадабурун вилик пад кьун. Има дин я, ибадат я, Аллагьдин патай атанвай эмирар я, фикьгьидин кӀвалах туш им, им виридан кӀвалах я. إن شاء الله, гьадисрай сад-сад къведа. Къенин чи гьадис сад лагьай, 534 лагьай гьадис я. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. А лезетар, кефер кьатӀзавай, акъвазарзавай кьиникь фад-фад рикӀел гъваш. Имам Тирмизи ва масабуру риваятнава. Яни иман мягькем хьун патал, амалдал гьарис хьун патал, кьиникь фад-фад рикӀел гъваш лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم, гунагьрикай яргъал хьун патал ва кьиникь рикӀел хьун патал фад-фад сурарал фин хъсан я, фена са хийир-дуьа, Аллагьдивай рагьмет тӀалабзава гьа кьенвайбуруз, ва жаназадал физва, ва рахазва, гьадисар кӀелзава, ахиратдикай фикирзава. Идакай чӀехи хийирар ава мусурмандиз. 535 лагьай гьадис. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا يتمنين أحدكم الموت لضر ينزل به، فإن كان لا بد متمنيا فليقل: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Садазни кьиникь кӀан тахьурай и дуьньядин четинвилар, дуьньядин эзиятар атайла, яни Аллагьдиз дуьа ийимир, зун къахчу лугьуз, ва я рикӀиз цӀай кӀан жемир лугьузва, ва эгер зарури хьана гьа кардал атайтӀа, лагь лугьузва: Я Аллагь, зун амукьун, яшамиш жун заз хийирлу ятӀа, зун ту, заз уьмуьр це, ва эгер зун дуьньядилай фин, вуна зун къахчун заз хийирлу ятӀа, я Аллагь, гьа гьакӀа къахчу лугьузва. Бухари, Муслимда гьадис я. И гьадисда къадагъа ийизва кьиникь кӀан хьун, яни кесиб хьана, хесте хьана, начагъ хьана, са кӀвалах эзиятар атайла, кьиникь кӀан хьун, дуьньядилай феназ кӀан хьун, дуьа авун ва мусурманди яни сабур авуна, Аллагь Таалади кьилел атанвай къадарар сабур авурла, има адаз хийирлу я. Мусурман, яни пуд югъ амукьайтӀани, са югъ ана кфейтӀани, ам адаз хийирлу я. Ва эгер диндин фитне аваз хьайитӀа, жув диндилай алатун ва я ки диндилай алудун, чӀехи-чӀехи фитнеяр аваз, гьахьтин чӀавуз генани дуьа жеда: Я Аллагь, зун фитнедикай хуьх лагьана, зун къахчу лагьана, генани жеда. Амма дуьньядин месэлайриз ва рази хьун ибадат я, им адаз хийирлу я. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва: المؤمن يموت بعرق الجبين. Пуд риваятнава ва Ибн Гьиббана сагьигь лагьанва. Яни Ибн Мажадилай гъейри муькуь пуд. Муъмин пеле гьекь аваз дуьньядилай фидайди я. Яни муъмин дуьньядилай фидайла, пеле гьекь жезва. Хьун мумкин я адаз нагрузка физва, четинвал физва, чан аламаз. Гунагьар михь хьурай лугьуз, адаз хийир жезва. Ва гьакӀни и гьадис лагьай чӀал тушни, гьар са муъмин дуьньядилай физвай пеле гьекь жезва. Ва са шакни авач, и гьадис далил яз, са инсан дуьньядилай фидайла пеле гьекь аваз хьайитӀа, ам хъсан аламат я. Ва 127 лагьай гьадис, лугьузва Абу Саид ва Абу Гьурайрадилай атанвай гьадис я, Аллагь абурулай кьведалайни рази хьурай. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. Имам Муслима ва масабуру риваятнава. Куь чан гузвай, дуьньядилай физ са тӀимил амай, яни рекьиз кӀанзавай, рекьизвай инсанриз لا إله إلا الله лагь. Гьабуруз лугьуз ча лугьузва. Талкъин ая, подсказка ая лугьузва. Яни лагь, лагь, лагь лугьуз икӀ хъел къведайвал лугьузвай туш, яни са сефер икӀ ван къведайвал, яваш-тахьайтӀа вичиз лагьайтӀани, и патавай муькуьдаз ван къведайвал лагьайтӀани, лугьуз гана кӀанзава. Гьадисда атанва, эхиримжи келима لا إله إلا الله нин хьайитӀа, женнетдиз фена лугьузва. И талкъин, яни подсказка, и рекьизвай инсандиз лугьуз гун, рекьидалди жезвайди. Ва кьейидалай кьулухъ ва са бязи фекьияр хьиз, накьварни хъивейдалай кьулухъ сурун пипӀив атана, талкъин кӀелзавайдалда, садбура танкъил лугьуда, гьич лугьузни чизвач чпиз, Аллагьди гьидаят гурай. Кьенвай сур гурай, накьвар хъивенвайдаз галаз рахазва. Ви патав атана малаикди хабар кьуртӀа, لا إله إلا الله лагь. Ви Рабби вуж я лагьайтӀа, Аллагь лагь. Дин вуч я лагьайтӀа, ислам лагь. Пайгъамбар вуч я лагьайтӀа, Мугьаммад лагь лугьуз, кьен накьвар хъивейдалай кьулухъ патав агатзава. Са шакни авач, ибур диндикай туш. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم рекьидалди лагьанвайди. Ва 128 лагьай гьадис. Гьадис атанва Расулуллагьди صلى الله عليه وآله وسلم лагьанвалда: اقرءوا على موتاكم يس. Абу Давуд, Насаи ва масабуру риваятнава. Бязи алимри сагьигь лагьанва, яни куь рекьизвай, чан гузвай инсанриз Ясин кӀела. Амма гьадис зайифди я. Имам Агьмад, имам Бухаридин чӀехи-чӀехи шейхери зайиф лагьанвайди. Лугьузва имам ад-Даракъутниди: هذا حديث ضعيف الإسناد مجهول المتن ولا يصح في الباب حديث. Идан иснадни зайиф я, матн мажгьул я, ва и месэлада, яни рекьидал чан гудал са вуч ятӀани кӀелун, и месэлада сагьигь са гьадисни авай туш. Гьатта чна гьам сагьигь я лагьайтӀани, ам чан гузвай арада кӀелзавайди я. Вучиз лагьайтӀа Ясин сурада иман хкаждай, хъсан, яни мана авай, ахиратдикай ихьтин гафар ава, вяз жедай. Амма кьейидалай кьулухъ ваъ. Сад лагьайди гьадис зайиф я. Сагьигь гьадис туш ам. Кьвед лагьайди салафрин, сагьабийрин, табиинрин амал авай туш. Ва пуд лагьайдини, сагьигь яз хьайитӀани, ам рекьидай мукьва кӀелзавайди я, чан гузвай инсандиз кӀелзавайди я. سبحان الله, жемятди ам кьейидалай кьулухъ алуднава. Я бязи алимри лагьанва, амма слабый мнение я ам. Ва 129 лагьай гьадис, лугьузва Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин юлдаш тир, муъминрин диде тир Умму Саламади, Аллагь адалай рази хьурай, адан дуьньядилай фейи кас Абу Саламадилайни. Лугьузва Абу Салама, яни Абдуллагь лугьудай сагьаби тир, Аллагь адалай рази хьурай, дуьньядилай фейи вахтунда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кӀвализ атана. Адан вилер ахъа тир. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гъилив кӀев хъувуна, яни пис акун тавурай лагьана. Ахпа икӀ лагьана: إن الروح إذا قبضت تبعه البصر. Руьгь акъатурла, вилер гьа руьгьуниз килигда лагьана. Гьиниз физватӀа, الله أعلم. Гьадисда гьакӀ атанва, лугьузва хьи, руьгь акъатурла, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузвай гаф я, руьгь акъатурла, вилер гьа руьгьуниз килигда. Ва и гафар лагьайла, хизан гьарайна шехьна. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди икӀ лагьана кӀвале авайбуруз: لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير. Хийир гафарилай гъейри, пис гафар лугьуз тахьуй гьа, малаикри, ина малаикар ава кӀвалин къене, амин лугьузвай. Яни пис гафар лагьаназ хьуй, абуру амин лугьузва. Ахпа икӀ лагьана: اللهم اغفر لأبي سلمة. Я Аллагь, Абу Саламадилай вуна гъил къачу. وارفع درجته في المهديين. И ви Няметдик акатнавай, вилик акатнавай, Аллагь Таалади хкажнавай инсанрихъ галаз адан дережа хкажая лагьана. وافسح له في قبره, адан сур гегьенш ая, ونور له فيه, ва нурламиш ая, واخلفه في عقبه. Ва, я Аллагь, адан амукьнавай балаяр, хизанар вуна хийирлу ва берекатлу ая, яни вун килиг, я Аллагь, абуруз лагьана, дуьа авуна. Имам Муслима риваятнава. И гьадисда къалурзава хьи, имам яз, гьуьрмет авай инсан, чизвай са инсан, пара кӀан са инсан дуьньядилай фин кумазни гьасят фенва кӀвализ. Фин кумазни вилер ахъа яз хьайила, вилер кӀев хъувунва, яни пис акун тавурай лагьана, вилер ахъаз амукьун мумкин я. Ва пис дуьаяр ийимир лагьана, яни им эдебар я. Пис гафар лугьумир, вай хьана чаз, икӀ хьана чаз лугьуз. Ва хийир дуьа авуна кӀанда, я Аллагь, вуна хийир эвез це, ва я ки кьенвайдаз регьим ая, я Аллагь, регьим ая лугьуз, хъсан гафар лагьана кӀанда. Шехь хьуртӀани машат авач, амма гьараяр ийиз, яни Аллагь Тааладин къадардал рази тахьун, има куфр я, чӀехи азабар авай гунагьар я. Ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم и эдебар чирна абуруз. Ва кьенвай мейитдизни дуьаяр авуна хийир. Ва са риваятда икӀ лагьана: واغفر لنا وله يا رب العالمين. Я Аллагь, гъил къачу чалайни ва гьадалайни, эй алемрин Рабби. Яни гьадисда далил ава хьи, яни дуьа ийидай вахтунда эвела жув, ахпа масабур. Ва машат авач, гьа тек са гьадаз дуьа авуртӀани. Яни гьикӀ атанва, гьакӀ атанва. Амма и эвела жуваз дуьа авун, башламишун, яни, я Аллагь, залай гъил къачу, гьадалайни гъил къачу, ва я ки залай, гьабурулайни гъил къачу, икӀ лугьудай аятар ва гьадисар пара атанва. Ва 140 лагьай гьадис, Аишади лугьузва, муъминрин дидеди, Аллагь адалай рази хьурай, адан бубадилайни, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фей вахтунда, Йемендай гъанвай памбагдин парча авай тир, гьа гьадал кӀевна. Яни и Бухари, Муслимдин гьадис я. И гьадис далил я хьи, яни кафандик кутун тавунваз, чуьхуьн тавунваз, яни винел пад кӀевун жезва ва хъсан я. Яни зайиф инсанар жеда, мейит чин акваз, ранг дегиш хьанвай мейит жеда, гьакӀ хьайила винел пад кӀевуртӀа хъсан я, чуьхуьдалди ва кафандик кутадални, кутун тавунвазни. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم, яни чуьхуьдалдини гьакӀа Аишади лугьузва хьи, кӀевнавай тир. Йемендай гъай ихьтин парча авай тир. Яни лагьай чӀал туш, яни гьинай ятӀани яргъара, багьа, ва гьа гъиле гьатзавай, яни чи, месела, чаз чидай гьа рагьат гъилиз гьатзавай, агъ лугьуда или хун лугьуда лацу. Ва я ки гьакӀ маса пек, къацу пек, яру пек, фаркь авач. Има тек са игьрамда авай инсандилай гъейри кӀевун хъсан я. Гьаждал фена, лацу пекер алаз гьаж, Кябедал фена чӀехи гьаж ийизвай вахтунда игьрамда авай пекер аваз хьайитӀа, ада винел пек визвач, ам гьакӀ тазва. За амайбурукай рахазва. Ва 141 лагьай гьадис, лугьузва Аишади رضي الله عنها, Абу Бакр Сиддикь атана, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фей вахтунда пелез темен гана. Имам Бухариди риваятнава. Яни и дуьньяда гъилиз ва я ки пелез темен гуз ихтияр авай инсанриз, яни дуьньядилай фейила кьулухъни темен гуз жезва. Ва 142 лагьай гьадис, лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Имам Агьмад, Тирмизиди риваятнава, имам Тирмизи лугьузва гьасан. Яни инсан дуьньядилай фейила, Аллагь Таалади я вун женнет эгьли я, ва я ки вун жегьеннем эгьли я, ва я ки ваз хъсан жеда, ва я ки пис, и месэла гьялзавач, эгер бурж алаз хьайитӀа, гьатта бурж алатдалди. И гьадисда къалурзава хьи, чан аламаз буржар вахкана кӀанзава. Чан аламаз буржар вахкана кӀанзава. Ва буржун месэла пара чӀехи я. Ва лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди, эгер жигьадда Аллагь Тааладин келима вине хьайила лагьана, гъазаватда шегьид хьайитӀани, вири гунагьар гъил къачузва са буржунлай гъейри. Имам Муслим риваятнава. Эвела Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьудай тир са дуьньядилай фейила, идал бурж алани лугьудай. Ала фулан касди, бубади ва я ки стхади ва я ки мукьвада вахканва лагьайтӀа, жаназакай ийидай тир. Эгер вахканвач, бурж алама лагьайтӀа, лугьудай тир: вач, чуьне ая капӀ, имамвал ийидачир жаназадал. Ахпа дуьнья Ахъай хьана Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гъазаватрилай кьулухъ мал-девлет са кӀус хьайила, яни гьукуматда са кӀус ам хьайила, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди буржаллаз дуьньядилай фенвайбурун паталай вичи вахгудай тир. Има эгер бурж къачуна, вахгу жез-жез вахганвачиз хьайитӀа, четин я адан кӀвалах. Аллагьди вичи рагьатарай, я Аллагь, Аллагьди вичи гъил къачурай. Амма бурж къачуна авачиз вахгу тахьана дуьньядилай фенваз хьайитӀа, ихьтин шад гьадис ава, шад хабар ава, имам Бухариди риваятнавай, лугьузва رسول اللهди صلى الله عليه وسلم: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه. Инсанривай бурж къачуна, вахгудалайни ният аваз хьайитӀа, вахгу тахьана, агакь тахьана, авачиз дуьньядилай феназ хьуй, Аллагь Таалади вахгузва гьадан паталай. Яни гьам къияматдин юкъуз рази хъийизва, ви хивяй акъатзава. Ахпа лугьузва: ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. Эгер къачуна вахгун тавун ниятдал, телеф авун ниятдал къачузваз хьайитӀа, Аллагь Таалади ам телеф ийида. 543 лагьай гьадис. رسول الله صلى الله عليه وسلمдихъ галаз гьаж ийидайла, са сагьаби, яни игьрамда аваз, са сагьаби деведилай аватна, кьил акьуна, дуьньядилай фена. Аллагь адалай рази хьурай. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди сагьабийриз лагьана: ам ицелди ва сидрдални чуьхуьх лагьана. Яни ицелди чуьхуьх ва сидрни акадар ая. Сидр пешер я, регъвена, руг хьиз авуна, а ицик акадарна, чуьхуьх лагьана. Ахпа кьве пекини кафандик куту. Ва итирар ямир, кьил кӀевмир, ам къияматдин юкъуз لبيك اللهم لبيك лугьуз къарагъар хъийизвайди я. Ина гьаж ийизвай, яни а лацу пекер алаз итимри ийизвай, игьрамар алаз ихтилат гьадакай физва. Яни ам вичел алайдини гьа кьве пек тир, гьада кутун хъийизва. Яни вине кьатӀни, агъа кьатӀни, абур маса пекер алукӀзавай туш гьаждал, гьаж ийидай вахтунда, игьрамда аваз хьайила. Ва итирарни язвай туш, ва кьилай кьулухъни язвач мейитдиз, итирар язвач. Амайбуруз язвайди гьа ина гьаж ийизвай, игьрамда авай мугьримдикай рахазва чун. Ва ина далил ава хьи, яни са инсан хъсан амалда аваз кьеназ хьуй, гьадан авам давам жезва. Яни, месела, миски эцигидалайни башламишна дуьньядилай феназ хьуй, Аллагь Таалади, إن شاء الله, гьа хъсан амалдал гьакӀа авур хьиз давамарзава. Имам Муслимаз ихьтин гьадис авайди я: يبعث كل عبد على ما مات عليه. Гьар са инсан вуч амалдал дуьньядилай фенватӀа, гьа амалдал къарагъар хъийизва. Аллагьдивай тӀалабзава хьи, чун хъсан амалдал чан къачурай, хъсан амалдал къарагъар хъийидайвал. Чна лагьайвал, и гьадис, яни гьаж ийизвай мугьримдиз, гьадаз касаться я, амма амайбур чуьхуьзвайди, итир язвайди, кьилни кӀевзвайди ва пуд кафандик кутазвайди, ва, إن شاء الله, гьадисар къведа. 544 лагьай гьадис. Лугьузва Аишади رضي الله عنها, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фейила, сагьабийриз ам чуьхуьз кӀан хьана. Сагьабийри чпи чпиз лугьузва сада садаз: والله ما ندري نجرد رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نجرد موتانا أم لا. Валлагьи, чаз чидач, лугьузва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام жи амай мейитар хьиз пекер хтӀунна чуьхуьдани, тахьайтӀа пекер аламаз чуьхуьдани. Ва риваятда атанва, абур ахварал феналда. Ахпа ахварал фейила, яни са ван атай хьиз хьаналда, гьам пекер аламаз чуьхуьх лагьана. Яни Аллагьдин патай я. Имам Агьмад, Абу Давуд ва масабуру риваятнава, гьадис сагьигь я. Ва абуру пекер аламаз чуьхвенва. Яни ина гьадис далил ава хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз хас я пекер аламаз чуьхуьн, а амай мейитар дуьньяда авай кьван пекер алачиз чуьхуьзвайди я ва гьелбетда, айибриз килигиз гьарам я. Папар папари чуьхуьзвайди я, итимар итимри. Генани итимдивай вичин юлдаш чуьхуьз жеда ва юлдашдивайни вичин кас чуьхуьз жеда, машат авач. Ва эгер итимри маса итимар чуьхуьз хьайитӀа, авратдал пек физвайди я, акван тийидайвал. Ва ядан чуьхуьдайлани гъил кутурлани гъилел еке пек уьруьшзавайди я. Яни гъил галукьарзавайди туш авратрик. Яни къайдаяр авайди гьа. Яни итимар пицӀенлай метӀерал кьван са дасмал вегьена чуьхуьзвай шей я. Гьатта куьмекчи кьуртӀани чуьхуьдайла, садазни ихтияр авай туш авратдиз килигдай. Чан аламаз гьикӀ гьарам ятӀа, кьилай кьулухъни гьарам я. Чан аламаз чна адаз гьикӀ гьуьрмет ийизватӀа, кьилай кьулухъни гьакӀ гьуьрметна кӀанзавайди. رسول الله صلى الله عليه وسلمдин дережа, адан макъам чӀехи тирвиляй Аллагьдин вилик, чӀехи дережа авай кас тирвиляй Аллагь Таалади, яни ам руьгъуьн гьая авай инсан тир, чан аламаз. Ва чан, яни дуьньядилай фейила кьулухъни رسول الله صلى الله عليه وسلم сагьабийри пекер аламаз чуьхвенва. 545 лагьай гьадис. Умму АтӀил лугьудай сагьабиди лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин руш Зайнаб, Аллагь адалай рази хьурай, дуьньядилай фей вахтунда чпи чуьхуьзвай тирла папари, яни Умму АтӀия папар кӀватӀ хьана чуьхуьзвай тирла гьам, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди атана лагьаналда чпиз: пуд сефер, вад сефер, тамаш лагьаналда, яни лазим атайтӀа, гьикьван лазим атайтӀа, гьакьван сефер чуьхуьх лагьаналда. Ахпа сидр куту гьа ичик, пешер я, регъвена ичик кутазва, ам сабун хьиз я, хъсан. Ахпа лагьаналда эхиримжи ятар чуьхуьдайла, эхиримжи ичик кафур куту, гьамани гьахьтин итир хьтин шей я. Ахпа чпи чуьхвена куьтягь хьайила кьулухъ, хабар ганалда куьтягьнава чпи руш чуьхвенва лагьана. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди вичел са пек, вичел алукӀзавай са пек вегьеналда гьабурал, лагьаналда гьада куту ам, ахпа а кафан гьада винелай алукӀ ая. Ва са риваятда чуьхуьх лагьай вахтунда лагьаналда эрчӀи патакай башламиш ая. Дастамаз къачузвай хьиз, эвела дастамаз хьиз къачузва, дастамаз чуьхуьзвай чкаяр чуьхуьзва эрчӀи патакай. Ахпа амай чкаяр вири чуьхуьн хъийизва эхирдай. Ва Бухаридин риваятда лугьузва хьи, ва адаз чӀарар пуд храналда чпи, пуд храна ва кьулухъ вегьей тир. Яни и гьадисда далил ава хьи, мейит чуьхвена кӀанзавайди я, фарз я, муъминрин, мусурманрин хиве авайди я. Садан тавуртӀа вири гунагьда ава, яни лазим кьадар сада-кьведа авурла, муькуьбурун хиве акъатзава. Ва гьакӀни гьадисда далил ава хьи, папар папара чуьхуьзвайди я. Машат авач вичин касди, вичин гьалал касди чуьхвейтӀа. Ва алимри лугьузва, а чуьхуьдайла кьве кас хьурай лугьузва, кьве кас. Сад чуьхуьзвайди, садни куьмекзавайди. Падал къуьриз, яд амиз. Мад герек авай туш, иллаки герек авач гьадан, аквада, айиб аквада, гьикӀ чан аламаз гьарам ятӀа гьадан айибриз килигиз, гьа, дуьньядилай фейила кьулухъни гьарам я, дишегьли хьайитӀани, итим хьайитӀани. Дишегьли дишегьлидиз килигиз ихтияр авай туш айибриз. КӀевзвайди, дасмал вегьизвайди. Гъилел пек еришна чуьхуьзвайди, авратар чуьхуьдайла. И гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди и вичин беденди галукьнавай, вичи алукӀнавай пек эвела гьадал уьруьшна, ахпа винелай кафан ая лагьай тир. Амма Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз тек гьадаз хас амал я. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام беденди галукьнавай пек масадал алукӀун берекат я. Берекат я. Яни ам особый инсан я, صلى الله عليه وآله وسلم. Ади, обычный инсан хьиз туш ам. Амма чаз виридаз касас туш ам. Ва далил, сагьабайри ахьтин амаларнавай туш. Ва гьакӀни гьадисда далил ава хьи, алим, чирвал авай инсан, чин тийизвайбуруз акъвазна, къачихъ акъвазна ва я ки фена гьадалай вилик чирдай шей я. 546 лагьай гьадис. Лугьузва, муъминрин диде тир Аишади, Аллагь рази хьуй гьадалайни адан бубадилай, رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила, пуд кафандик кутунвай, памбагдин лацу парчадин пуд кафандик кутунвай тир ва рубашка кьилел алукӀдай чалма затӀни алачир. Бухари ва Муслим риваятнава. Гьадисда далил ава хьи, мусурман дуьньядилай фейила, лацу пуд кафандик кутадай шей я. Авачиз хьайитӀа кьведни жеда, садни жеда, маса ранг хьайитӀани жеда, лацуд авачиз хьайитӀа. Ва пуд кафан чилел сад-садан винел акайна, чуьхвенвай мейит гъана эцигзава, сад лагьайди пад патал вегьизва, кьвед лагьайди пад патал вегьизва, пуд лагьайди пад патал вегьизва. И кьиликай яргъивиликай са кӀус тазва, яргъи, яни гегьенш яргъи ийизва, кӀвачерикай са кӀус яргъи ийизва, къефет хьиз кутӀунзава. Кьве кьиликай ва юкьвалайни кутӀунзава хьи, ахъай тавурай лагьана цӀил вегьизва. Гьа, вичин парчадикай лацу. Ва суруз авудайла кьулухъди епер ахъай хъийизвайди. Ва айибар винел акъат тавун патал ва я ки ана са шей нежес затӀ акъатда, памбагар, затӀар арайра гьанра кутуна, ва итирарни язавайди. Итир язава. 547 лагьай гьадис. Мединада Абдуллагь бин Убай бин Салул лугьудай мунафикьрин чӀехиди авай тир. Гьам кьей вахтунда ада гада атана, лагьана: Я Расулаллагь, ви рубашка це лагьана, кафан ийин вичин бубадиз. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди йигана гьадакай кафан авуна ва жаназани авуна. Ахпа Аллагь Таалади аятар акъатна къадагъа авуна, яни кафирриз жаназа ийимир лагьана, икӀ лагьана: ولا تصل على أحد منهم مات أبدا. Са чӀавузни кафирар кьенвай, кафирриз жаназа капӀ ийимир лагьана. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди авунвай хъсанвал тир, мусурман сагьаби атана лагьайла вичин буба кьенвай кафир, мунафикь, ам къадагъа къведалди авур тир. Ахпа къадагъа, яни и аят атана Аллагь Таалади ийимир кафирриз дуьа, жаназа ийимир лагьайдалай кьулухъ, гьелбетда, ийиз ихтияр авач ва авур туш. 548 лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم вичин умметдиз: лацу пекер алукӀ ая, ам виридалай хъсан пекер я. Ва кьенвайбурни лацу кафанрик куту. Гьадис имам Насаиди риваятнава. Яни жез хьайитӀа, лацу пекер алукӀун сунна я, хъсан я, яни михьивал я ва гьакӀни кьацӀай чка гьасятда чир жезва, аквазва. 549 лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: мусурман стха кафандик кутадайла, гегьенш, хъсан кафандик куту, яни лацу, памбагдин ва лагьай чӀал туш исраф ая, еке, яргъи ва пад-патал вегьиз жедайвал, къефет хьиз кутӀун жедайвал ва лацу хьурай, яни юкьван, яни средний, ва лагьай чӀал туш багьа, исраф ая ва гьарам я. Гьадис имам Муслима риваятнава. Яни и гьадисда хъсан кафан куту лагьайла, яни гегьенш ва чвевай къачуз жедай средний памбагдин лацу агъ жи чӀалал. 550 лагьай гьадис. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم Мединадиз хтана пуд лагьай йис хьайила, дяве хьайи тир Угьуд дагъдин патав, 70-далай виниз шагьидар хьайи тир. Ва дяве куьтягь хьайидалай кьулухъ шагьидар кӀватӀна Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди кьвед са сурун къене твазвай. Яни мейитар пара хьайила ва ана къван галай чкаяр дагъдин пад тир. Эгъвез фура, фур эгъвез четин я ва яки мейитар пара хьанва, гьахьтин герек хьана, зарури хьайила, кьвед-кьведни са сурун къене тваз жезва. Ва гьатта риваятда лугьузва хьи, са кафандихъ кьвед кутазвай тир. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди, ва хьун мумкин, والله أعلم, яни са кафан кьведаз ийизвай. Яни пад атӀана, затӀна авачиз хьайитӀа, яни кьведаз ийизвай. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьудай, низ Къуръан пара чизватӀа, а кьенвай шагьидрикай гьам эвела кутур лугьудай. Гьам эвела кутур. Ва чуьхвенвач абур шагьидар. Ва капӀни авунвач. Гьадис имам Бухариди риваятнава. Лугьузва имам Малика, имам Шафии ва имам Агьмада, Бидаятул Мужтагьид ва Мажмуъ ктабра. Яни гъазаватда, диндин дяведа, яни Аллагьдин келима вине хьуй лагьана чан ганвай шагьидриз я абур чуьхуьзвач, я жаназани ийизвай туш. Бязи алимри лагьанва, жаназа авуртӀа жеда лагьанва. Авуна кӀанзава лагьанва бязибуру, бязи авуртӀа жеда лагьанва. والله أعلم, авун тавуртӀани са машатвални авач, и имамри лагьайвал ва гьадисда атайвал, я капӀни авур туш, яни жаназа, я чуьхуьнни авур туш лагьанва. Угьуд дагъдин патав хьанвай шагьидар. Бязи риваятар авазва, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم муьжуьд йисалай хтана гьанал жаназа авур тир лугьузва. Муьжуьд йисалай, яни дуьньядилай физ мукьвал хьайи вахтунда, صلى الله عليه وسلم. Гьатта са риваятни ава, гьа вахтунда авур тир лугьузва, гьа гъазават куьтягь хьун кумазни бязи риваятра атанва хьи, кӀуьд такбир гъай тир лугьузва Гьамзадиз. Адал кьилди жаназа авур тир ва кьвед лагьай сефер гьа гьам ва амай шагьидарни вири санал эцигна, общий вирида са жаназани хъувур тир лугьузва. Имни имам ТӀагьавиди риваятнава, гьадис сагьигь я лугьузва бязи алимри. والله أعلم, има диндин гъазаватда, дяведа шагьид хьанвайбуруз я. Амма муькуь шагьидар, руфуна азар аваз дуьньядилай фенвайди я, а гьавадай физвай хестевал, холера я, ихьтин гьавадай физвай хестеврилай, дуьньядилай фенвайбур я. Аял хьайидалай кьулухъ нифас себеб хьана, ва я ки гьа аял себеб хьана дуьньядилай фенвай дишегьли я. КӀвал чӀена, цал чӀена, дуьньядилай фенвайбур я, гьуьлуьз аватна я, канвай пожар хьайибур я. Ибур вири умметдин шагьидар я, гьадисра атайвал. Ибур вири умметдин шагьидар я. Амма ибуруз жаназани ийизвайди я ва чуьхуьнни ийизвайди я, гьа вири инсанар хьиз. 541 лагьай гьадис. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: لا تغالوا في الكفن فإنه يسلب سريعا. Абу Давуда риваятнава. Яни кафан пара багьабур къачумир, исраф я, ам чилик фад телеф жезвайди я. Абу Давуда риваятнава. Яни пара расходар ийимир лугьузва. Абу Бакр Сиддикь رضي الله عنه начагъ хьана дуьньядилай физ мукьва хьайила, вичел алай пек кьацӀанваз акурла, вичин патав гвайбуруз лагьана: им чуьхуьх лагьана. Кьве кафан мад артухар хъия, гьа ида куту лагьана. Лагьайла, бес ам куьгьне я хьи лагьайла, лагьана хьи, цӀийибур чан алайбуруз хьуй лагьана, зун дуьньядилай физва лагьана. Гьа вичел алай са пек куьгьне гьам чуьхуьз гана, весиятна хьи, кьве кафанни артухар хъувуна гьада кутур лагьана. Яни пуд кафанди кутуртӀани, гьадисда атайвал, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кутурвал, амма пара багьа пулар харжун герек авай кӀвалахар туш, шариатди ийимир лугьузва. 542 лагьай ва 13 лагьай эхиримжи гьадисра лугьузва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام са сефер сурарал зияратиз, дуьа ийиз, Аллагьдивай мергьямет, рагьмет тӀалабна, гьабуруз дуьа ийиз фенвай тир, яни дуьа, Аллагьдивай рагьмет тӀалабиз фенвай тир. Ахпа хтайла кьил тар хьана Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин. Кьил тарзава лагьайла Аишади, кӀвализ хтайла Аишади лагьанвай тир кьил тарзава. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: зун кьилни тазва. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди вичин юлдашдиз икӀ лагьана: эгер вун дуьньядилай фад феназ хьуй, за вун кафанди кутада, за чуьхуьда лагьана. Гьадис имам Агьмад, Ибн Мажа ибуру риваятнава, ва жумгьурди, имам Шафии, имам Малик, ва гьатта са риваят имам Агьмадалай, вирида лугьузва хьи, касдивай вичин юлдаш чуьхвейтӀа жезва. Ва гьакӀни имам ад-Даракъутниди риваятнавай гьадисда ФатӀимади Расулуллагьдин صلى الله عليه وسلمдин руш, Алидин юлдаш, رضي الله عنها, ада весият авур тир вичин касди, яни Алиди чуьхуьрай лагьана. Ва гьакӀни риваятра авазва Абу Бакр Сиддикьа رضي الله عنه дуьньядилай физ мукьва весият авур тир вичин папариз, яни вичин гьалал, вичин юлдашриз вич чуьхуьх лагьана, жаназа, вичин беден чуьхуьх лагьана. Ва гьакӀни дишегьлидивай вичин кас чуьхуьз жезва, ва и кардани ижма ава лугьузва алимри, والله أعلم. إن شاء الله, идалай кьулухъ къвезвай гьадисар жаназадин купӀуникай жеда. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.